Нинди кыш ышқанда йоқлай ала. Жирге йоғылып түша біте уже қоса. Лек-лек йоқлай. Русша айткенде аист. Біліп тұр, керегі шығар. Сізге де дұслар, исәмісіз. Сәлем, ауылар, қызлар. Көп білу, айбәт. Олимпиадада қатнаша аласың. Мәктәплерде олар ұзды енді. Мен математика бойынша қатнаштым. Ә бізде татар тілі бойынша ұзды. Олимпиадада қатнашу көңілді де, жауаплы да. Башқалар оқығанда, сен бүкінні дәрістерден озат. Яқшы оқушылар олимпиадаларда бірнеше фән бойынша қатнашырға үлгере. Татар тілі һәм әдебиетін сөйлеушілер де бар. Мұнда мәктеп турларында жеңу яулаушылар жиылды. Кистен, Пайра, Починки, Засекова ауылдары мәктепләре оқушылары ерақ юл узып келгендер. Бір кімнің де сынатасы келмей, бірінші орындарын алушыларды Қозанға регионара турға юллама күтті. Мен 8-ші класта, шуңа күра республиканский турда мен бірінші тапқыр қатнаштым. Беремнәр бик қиын болмады. Менің жеңесім килә, шуңа күра мен бик әйбәт әзірлендім, Қозанға барасым килә. Татар тілі бойынша олимпиадада 8-ші, 9-ші, 10-ші, 11-ші класслар. Быйыл барлығы 25 оқушы қатнаша. Беремнәр Қозаннан килә, оларны сынау башланыр алдыннан ғына ашалар. Бик қатлаулы түгел, язалар икен білім багажлары бар деп қуаналар оқытушылары. Татар тілі һәм әдәбиетін барысы да фән буларак өйренсе, Мажгадан Салават Курбанов оқи торган мәктәптә ул кермей. Салават туган тілне өйдә үзлегеннән өйрәнә. Олимпиадада инде берничә ел рәттән катнаша. Татар әдәбиетенә, чөнки татар әдәбиетен мин яратам. И буш вакыт булганда әзрәк-әзрәк укыйм. Бу елны тема булды Габдулла Тукай турында. Ни өчен ул безнең, дословно әйтә алмыйм, но вот иң великий писатель, иң бөек шагыйрь безнең име, язучы. Мин аның турында яздым. Мин монда хәтта киләм үземне тикшерергә и уйда минем бар шундый фикер була инде, фикер җиңергә дип барыбер үмендә бар. Ансыз булмый инде. Олимпиада эшләренә 2 сәгать ярым вакыт бирелә. Кемдер тизрәк тота, җиңүгә омтылучылар соңгы минутына кадәр утыра. 2 сочинение язарга кирәк. Темалар таныш. Без аларны язган ек дәресләрдә. Нидер бер язучының әсәрен? Юк, без монда кирәк шигырь турында язарга һәм рәсем буенча язарга. Оқушылар бирімнәрне башкарган арада оқытучылар яңа дәреслекләр сөйли. Өр-яңалар, типография буяу исе килеп тора әле үзләреннән. Димәк, алга таба туган телебезне шушы өр-яңа матур дәреслекләр буенча өйрәнәчәкләр. Олимпиадада җиңүчеләр дә билгеле. Алар Казанда регионара турда катнашачаклар. Барысына да уңышлар телибез. Яхшы нәтиҗәләргә ирешеп, җиңеп кайтсыннар. Быйыл ул якшәмбегә туры килә. Нәрсә туры килә? Халыкара интернетсез көн. Ансыз була дисезме? Бер көн була инде. Ял көне булгач, берәр җиргә барырга, урманда уйнарга. Я берәр шигырь уйлап табырга. Көй өчен тавыклар җырлай диләр. Яптық интернетсіз күнді неше қоздырырға? Әлі нелер ішілерге бола? Китап оқырға? Рәсім ясарға? Пианино да ойнарға? Сырлады була. Мен шатқа барабан ясын, рәхәтлен тоқсын. Бізгә шар шушынды сауыт кере. Шарны кей шәбіз. Шарны сауытқа тұртырамыз.
барабан әзір рәхәтләнеп, қоғырға бұла. Илшат, әйді барабанда ойнаймыз. Интернетсіз болғаш, интернетсіз енді. Кеттім шана шоуырға. Сізіні білім білдім мен. Көмел, дұслар, хұшығыз. Жүр қатеріне яқшырта. Шынки сөзлерін ятырға керек. Музыканы істе қалдырырға. Аннары тыңлауы рахат. Дослар, хуша шырға бақын. Контакти шеттерінде күнілік күнгіра бетіна керегіз. Шында языңыз, күтәбіз. Хушығыз!